Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы имҩаԥысуа амлашьратә акциа хацыркуижьҭеи 10 мш ҵуеит. Иеиду амилаҭқәа реиҿкаара аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ акоррупциа аҿагыларазы азакәан жәлар реизара адепутатцәа аԥсахрақәа алагаламкәа адкылара иадгыло ҳтәыла ауааԥсыра иахьа ахақәиҭра ашҭахь инеит. Шәахәаԥш уантәи ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Хәажәкыра 11 рзы Аԥсны араионқәа рҟынтәи ахақәиҭра ашҭахь иааит ҳтәыла ԥхьаҟатәи аԥеиԥш хьаас измоу, згәабзиара ашәарҭара иҭагылоу фҩык ҳтәылауаа адгылара рызҭо ауааԥсыра. Акциа анымҩаԥысуаз аамҭазы имлашьуа Марина Агырԥҳаи Бота Ажьибеи амедицинатә цхыраара рыҭаразы ахәышәтәырҭахь иргар акәхеит. Люди пошли на крайний шаг. Они рискуют своим здоровьем. Мы хотим сказать всем, что пока здесь у нас пять-шесть человек голодует, если мы не увидим перспектив, вынуждены будем, здесь гораздо больше людей сядут, но давайте не будем до этого доводить. Мы один народ, одна страна. И наши народные избранники, наша власть должна нас принять. Никакого назад отката не будет. Я говорю не только за себя, в первую очередь за тех, кто объявили голодовку. Они не смогут остановиться, а мы вынуждены будем и гораздо большем количестве их поддержать, потому что ихние требования ради нас, ради нашего будущего. Аҟәа имҩаԥысуа амлашьратә акциа аӡбахә заҳаз Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаагьы уи агәҭынчымра шрызцәырнаго азгәаҭан ахақәиҭра ашҭаҿы. Абри аусеиԥш иалагеижьҭеи Ҭырқәтәылагьы ҳауаажәлар адгылара дуӡӡа аадырԥшит, ахьаа дуӡӡа рызцәырнагеит. Раԥхьаӡа акәны аибашьра аамышьҭахь зҵаарак ҳажәлар зегьы ҳхеидкылақәа зегьы еиднакылеит. Иахьа абра зегьы ишәаҳазар акәхап аԥсуа хеидкылақәа рфедерациа иаҟанаҵаз ааԥхьара. Аамышьҭахь Кавказ культуратә центрқәа рфедерациа иаҟанаҵаз ааԥхьара. Уи аамышьҭахь аҿар ргәыԥқәа аԥсуара аԥхьа инаргыланы рызегьы хаз-хазы иаҟарҵаз ааԥхьарақәа шәаҳаит, даргьы иаҿуп анапаҵаҩра. Иара Ҭырқәтәылатәи азакәанқәа маҷк иахьазы иаԥырхагоуп, амилициа аганахьала апроблемақәа ҟалар ҳәа азҵаара анықәгыла иаҟәыҵит акәымзар, убрагьы амлашьра иалагар акәын. Ргәы иҭаз иахьагьы убри аҩыза азҵаара убра иқәгылоуп. Жәлар рхьаа змаҳаз, жәлар рышәиԥхьыӡ ихьӡоит, убри иаҳдыруазароуп, абри азҵаара иаарласны иҳаӡбароуп. Амлашьратә акциа иалагаз ируаӡәку Асида Кәыртуаԥҳа ажәлар рахь лхы нарханы аҳәара ҟалҵеит аҭынчреи ачҳареи аадырԥшырц. Ажәлар, ҳа ҳаҭыр збо зегьы, даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьеи уахеи ҳамҩа шәықәуп. Иҭабуп идуӡӡаны. Аҵыхәтәаҿы ҳанааи, ҽнак ауп иаҳзынхаз, ҽна заҵәык. Ачҳара аашәырԥшыз зегьы, шәызегь шәзеизаз азакәан анрыдрымкыла, аҽакала рацәажәашьа ҳаргьы иаҳдыруеит ишахәҭоу. Ҳаизыӡырҩып ҳазынтәыкгьы. Ахақәиҭра ашҭаҿы еизаз ауааԥсыра Аԥсны Жәлар Реизара аҟынтәи уи аамҭазы ироуз ажәабжь рылеиҳәеит Асҭамыр Какалиа. Сейчас, в данный момент, идёт комитетское заседание, где мы ещё раз прошлись по нашим общим поправкам, которые уже наизусть знаем и мы, и уважаемые депутаты. Нам обещали, что завтра будет сессия, на которой закон будет принят. С нашими поправками. У нас, по сути, с депутатами видение, во всяком случае сейчас, одно. Мы изначально все эти годы предлагали меру наказания за незаконное обогащение должностными лицами, отстранение от занимаемой должности без права восстановления на госслужбе. Мы никогда не предлагали тюремные сроки. Если не вводить тюремные сроки, если не вводить конфискацию и на первых этапах ограничиться отстранением от занимаемой должности без права восстановления на госслужбе, то никаких особых трудностей по введению этой статьи не будет. Сейчас депутаты думают над тем, собирают юристов, можем ли мы вообще и в этот закон, если там нету тюремного срока, если у нас в статье 15 этого закона за предоставление заведомо ложных данных, отстранение без права восстановления на госслужбу, там же и прописать эту меру, и всё. Но, возможно, придётся и в УК вносить. То есть этот вопрос решится вот в течение суток. Имҩаԥысуа акциа иадгыло акоррупциа аҿагыларазы азакәан адкылара аҭахуп ҳәа зыԥхьаӡо ауаажәларратә усзуҩцәа ргәаанагарақәа рҳәеит. Зыҩн иӷьычуа дузҭакуама уара? Ҭаацәа рҟан иӷьычуа иҭаацәа дҿырхуеит. ҳаибарԥхашьо, ани дсачоуп ҳҳәо, ани ҳахьынӡааиз ижәбоит. Ҳажәлар рыцҳахеит, ҳанақәшәах, абригь ичҳаны амҩа иқәаҳҵап. Ара 10 мш, 15 мш итәаны, зхәыҷқәа кажьны, зҭаацәа кажьны арҭ гаӡома уара? Шәеиҭазгылоу ҳажәлар мықәӡаандаз ҳәа шәхәыцуеит. Анаҩс иӡбан еиду амилаҭқәа реиҿкаара аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ адкылара иадгылоу гәыԥҩык Жәлар реизарахь рышьҭра. Кадыр Аргәын, Нугзар Аргәын, Рауль Смыр, Сабу Анзор, Актай Чкотуа, Роин Джагмазиа, Лариса Тарба, Мзиа Беиа. Я надеюсь, никто не будет против. Это список от народа, от лица тех, кто сегодня собрался, от лица тех, кто болеет за нас душой все эти дни, которые приходят, поддерживают нас, сидят тут с нами каждый день. Аҵарҭышагара аҿагыларазы азакәан адкылара аҭахуп ҳәа зыԥхьаӡо, асиа знапы аҵазыҩуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Акциа алахәылацәа ракәзар, урҭ ирҳәеит апарламент аҿаԥхьа иқәдыргылаз адҵақәа нагӡахаанӡа уи аанкылара ргәы ишҭам. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны Жәлар Реизара аилакқәа руак аҿы ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ азҵаара иалацәажәон ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Анаҩсан гәыԥҩык адепутатцәа еицны амлашьратә акциа ахьымҩаԥысуа ахақәиҭра ашҭахь ицеит. Еизаз ирыларҳәеит уаҵәы хәажәкыра 12 рзы ари азҵаара иахәаԥшраны ишыҟоу апарламент изаамҭанытәым аилатәараҿы. Уаанӡа амлашьра иалахәу Џьансыхә Адлеиба, Асида Кортуа, Иван Ачба, Алина Ачба, Марина Агрба, Боҭа Ажьиба рахь аҳәара ҟарҵеит акциа ааныркыларц. Аҵыхәтәаны амлашьра аамҭала аанкылара иақәшаҳаҭхеит, аха апарламент аилатәараҿы азакәан ԥсахрада ианрыдрымкыла, уи еиҭах иацҵахоит. Депутаты — люди ответственные. Сегодня было немало людей, немало депутатов. И, в принципе, очень большая доля вероятности, конечно, если что-то не произойдет, конечно, что сессия, во-первых, состоится, завтра будет назначена экстренная сессия, и эти дополнения, эти нормы статьи, которые предлагаются, они будут внесены в этот закон, в законе о декларировании расходов и доходов, и он с большой долей вероятности будет принят. Это очень сложный закон, его не так легко принять. И когда говорят в помощь, научные сотрудники нужны, когда говорят, что можно принять закон о госслужбе за 2 месяца или за полгода, это просто нереально. Вот такие проекты закона, скажем так, вот и лежат в парламенте. И 7 лет этот закон о госслужбе не лежит в парламенте. Пусть никто не вводит в заблуждение общественность. Ну и потом хотелось бы сказать, что поправки поступили в парламент сегодня, и правовой отдел уже занимается поправками, чтобы вынести завтра на сессию. Но это, скажем так, с правовой точки зрения, это будет политическое решение. Жизнь отдельно взятого человека, она гораздо ценнее, чем любое нарушение закона. А здесь прямого нарушения закона нету. Непринятие закона и непринятие соответствующих поправок связаны лишь с тем, как будет он реализовываться. Вот и всё. Это будет политическое и правовое решение со стороны парламента. Мы приняли его в четырёх чтениях, и он до сегодняшнего дня не начал работать. Даже если бы он был принят и начал работать с сегодняшнего дня, от момента принятия до момента реализации прошёл бы какой-то период времени. Мы приостанавливаем на один день, потому что все люди, все устали. Мы акцию не покидаем, мы остаёмся здесь, но народ, который устал целый день с нами, пожалуйста, кто хочет, можете остаться, кто хочет, по домам. Всё равно результат завтра мы все услышим. Мы вам обещаем, мы один день все вместе соберёмся здесь на площади и отметим это событие. Я надеюсь, правильное, хорошее событие. Думаю, положительный будет результат у всех. Мы очень верим вам, пожалуйста, наши депутаты. Аԥсны алхратә комиссиа хада адырра ҟанаҵоит Аԥсны адгьыл ҵакыраҿы иҭаҩым, аха Аԥснатәыла уаҩ шәҟәы змоу, Аԥсны ахада иалхрақәа зхала рзырхо ауааԥсыра алхратә комиссиа хада ахьӡала ирыҩуа арзаҳал инақәыршәаны, абжьыҭаразы азин рызҭо аршаҳаҭга роуеит. Абжьыҭаразы аршаҳаҭга иуразы хәажәкыра 12 инаркны 22-нӡа алхратә комиссиа хадахьы иадҵаалароуп абри аҭыӡ ҭыԥ ала: Аҟәа ақалақь, Аконфедератқәа рымҩа 37. Иахьа 81 шықәса ҵит еицырдыруа аԥсуа поет, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Таиф Аџьба диижьҭеи. Абаҩхатәра ду злаз арҿиаҩы рыцҳарала иԥсҭазаара ҿахҵәеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан. Жьҭаарамза 9, 1992 шықәса рзы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иҩны ддәылганы ддыргеит. Уинахыс ихабар ҳәа уаҳа иҟамлаӡеит. Иахьа апоет Таиф Аџьба ихьӡ зху ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи рзы аҳәынҭқарратә премиа рнапаҿы ирыҭан алауреатцәа. Ахәыҷқәа ирызку иажәеинраалоу ароман азы апремиа ианашьан апоет Геннади Аламиа, адраматургиа аганахьала аҳамҭа ианашьан Валентин Коӷониа. Алауреатцәа апремиақәа рнапаҿы ирырҭеит Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә музеи аҟны. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Иаҳҳәаагахьоу шьардагәышьоуп, иаҳҳәаагахьоу ҳашьҭагәышьам, аринахыс ҳшаҭагәышьа. Уарадари, радагәышьа! Иахьа иԥсы ҭазҭгьы 81 шықәса ихыҵуан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа зыҩны идәылган иргаз, уажәраанӡагьы зхабар ыҟам еицырдыруа аԥсуа поет Таиф Аџьба. Аԥсуа поет ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ршоит хышықәса рахьтә знык. Уи азы акультура аминистрра аҟны иаԥҵоуп акомиссиа. Дара рылкаақәа рыла ауп алауреатцәа рыхьӡ шҳәахо. Аиԥылараҿы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит Таиф Аџьба имоҭацәа. Амҩа иқәуп амра шаша, амҩа иқәуп ашәҭ афҩы, амҩа иқәуп ажәа, ашәа, амҩа дықәуп ауаҩы. Иуҷырҷыруазеи аҵыс, иуҷырҷыруа иами ихьӡыс? Са исыздырам убызшәа, аха иссируп умашәа. Абриаҟара игәыку, иарбану ашәақәа зызку? Иара убасгьы апоет иажәеинраалақәа ирыԥхьеит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Иқәгылан ицәажәоз ирҳәон Таиф Аџьба ипоезиа даҽакы ишаламҩашьо. Иара ихьӡ, ирҿиара мҩа, инысымҩа, иԥсҭазаара, дызнысыз, дызҵысыз, илахьынҵа, ари зегьы, ҳәарада, ҳарызхәыцуеит, ҳхаҿы иааиуеит. Таиф Аџьба ҳаамҭазтәи аԥсуа поетцәа, раԥхьагылацәа дреиуоуп. Уи ипоезиа аԥсуа литература аԥсы ҭанаҵы, аԥсуа бызшәа аԥсы ҭанаҵы есымшагьы иҳацзаауеит. Ажәлар ирзааигәоуп, ажәлар иртәуп. Таиф Аџьба зегьы иреиӷьу абаҟа ихазы иара иргылеит ирҿиамҭақәа рыла. Уи еиҳау баҟа ыҟаӡам. Избан акәзар, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа иахьатәи ҳдоуҳатә культура абаҟақәа иреиуоу ҳсахьаркыратә литератураҿы, ҳәарас иаҭахузеи, даараӡа аҭыԥ ду ааникылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Апоет Таиф Аџьба ипремиа иалауреатцәахаз рыхьӡ лҳәеит Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ирызку алитература арҿиара аус аҿы Таиф Аџьба ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә премиа акомиссиа излаӡбаз ала, аҳәынҭқарратә премиа ианашьоуп Коӷониа Валентин Асҭамыр-иԥа ахәыҷқәа ирызку адраматургиатә рҿиамҭа «Сыкәтышкәакәа» азы. Таиф Аџьба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ианашьоуп Аламиа Геннади Шаликәа-иԥа ахәыҷқәа ирызку апоезиатә рҿиамҭа «Нарҭашәа» азы. Алауреатцәа Таиф Аџьба иҟазара ҳаракы иалацәажәаны иҭабуп ҳәа рарҳәеит акомиссиа алахәылацәа рырҿиамҭақәа ахьалыркааз азы. Абри Таиф Аџьба ихьӡ иадҳәаламызҭгьы, иагьа сарҳәаргьы мап скыр ҟаларын апремиа, избанзар, урҭ апремиақәеи аҳамҭақәеи аорденқәеи сара акалашәа сырзыҟоуп азыҳәан, мап скыргьы ҟаларын, аха мап сзымкит, избанзар, сара адунеи сықәижьҭеи 70 шықәса ҵуеит, иара 45 шықәса анихыҵуаз. Иахьагьы агәра сгаӡом, аха убри аахыс дҳамбаӡац ҳәа ус сҳәоит. Избахьоу, узии абри адунеи аҿы иуҭахыз уара ҳәа исазҵаар, уи Таиф Аџьба дызбарц, дысгәылазарц, ашьыжь ҳаиқәшәаны хԥыҿк-хԥыҿк еимаҳдаларц азыҳәан мацара сиит, сиит ҳәа сҳәартә еиԥш убриаҟара дсызгәакын, убриаҟара дысҭахын. Сеилымкаауа сыҟаӡам ари апремиа аҭакԥхықәра дуӡӡа шацу, избанзар, ҳара уал дуӡӡа ҳадуп ахәыҷқәа рҿаԥхьа. Ҵакыла, сахьала иҩычоу ашәҟәқәа имаҷноуп иахьазы ишранаҳшьо. Убри аҟнытә, иара злыԥхаҳаура амуза иаҳәозар, аринахысгьы ахәыҷқәа сырзааԥсар сҭахуп. Аиԥылараҿы ирыԥхьеит Таиф Аџьба иажәеинраалақәа, инарыгӡеит дара ирылхны иаԥҵоу ашәақәа. Аҳәынҭқарратә премиақәа ранашьара иазкыз ахҭыс убасгьы иалахәын апоет ихьӡ зху Аҷандаратәи абжьаратә школ арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи, Таиф Аџьба иҭаацәеи, иҭынхацәеи, иҩызцәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит ҳаамҭазтәи Аԥсуа Ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, Аԥсны раԥхьатәи Ахада, Аԥсны Афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Владислав Григори-иԥа Арӡынба диижьҭеи 75 шықәса аҵра иадҳәалоу аиубилеитә усмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгаразы. Аиубилеитә комиссиа ахантәаҩра азиуеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Акомиссиа аилазаараҿы иҟоуп аҵарауаа, акультура аусзуҩцәа, еиуеиԥшым ауаажәларратәи, аҳәынҭқарратәи еиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба имҩаԥигеит атәыла ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы иаԥҵоу аусбарҭа абжьаратә оперативтә штаб ахаҭарнакцәа злахәыз аилатәара. Уи аҟны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр Ҭамаз Ҵыхнакиа аилатәара иалахәыз идеилиркааит авирус атәыла аламырҵәаразы имҩаԥырго аусуратәы. Убри аан иазгәеиҭеит, иахьанӡа атәыла ауааԥсыра рахьтә авирустә инфекциатә чымазара зцәа иалоу ҳәа аӡәгьы дшалкаам. Аилацәажәараҿы ишазгәаҭаз ала, акоронавирустә инфекциа адиагностика ашьақәыргыларазы аекспресс-тестқәа Аԥсныҟа иаагахоит хәажәкыра 19 рзы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба идҵаҟаҵарала, хәажәкыра 14 рзы иаркхоит Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа. Уи азы изахәҭоу аусбарҭақәа адҵа рыҭоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҿы амцакрақәа рымҽхак ҭбаахо иалагеит. Атәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра амцарцәаҩцәа уахгьы-ҽынгьы ҳтәыла араионқәа рҿы абнақәа абылра иахьаҿу рырцәара рҽазыршәоит. Ус шакәугьы, макьаназы аҭагылазаашьа еиӷьхом. Абылрақәа рхыԥхьаӡара есыҽны иацлоит анхацәа хылаԥшрада иаанрыжьуа амца иахҟьаны. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Уажәазы амцарцәаразы аусурақәа ахьымҩаԥысуа Очамчыреи Гагреи рраионқәа рҿоуп. Араҟа абна аиқәырхаразы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра араионтә ҟәшақәа ирымоу амчқәа зегь рыцырхырааны амца арцәара иаҿуп. Аҵыхәтәантәи ахымшк рзы амцарцәаҩцәа 60-нтә абылра иахьаҿу аҭыԥқәа рахь инеит. Ирымоу атехникала амца арцәара иаҿуп, аха еиҳараӡак абна ахьыбылуа, уаҩ дахьзымнеиуа аҿҟьарақәа рҿоуп. Иаҭахуп аҳаирпланала абна аӡақәҭәара. Амцарцәаҩцәа уахгьы-ҽынгьы иҷаԥшьоит. Аԥсны араионқәа рҿы амцакрақәа ахьыҟоу аҭыԥқәа ирхылаԥшуеит. Аспециалистцәа агәҭынчымра аадырԥшуеит, ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аӡбамхар, ҵыԥх ҭагалан Аԥсны иҟалаз зымҽхак ҭбааз амцакрақәа иреиԥшхар шалшо азы. Аԥхьатәи амцакра ахьыҟалаз Очамчыра араион, Гагра араион. Уахь инеит, иахьроуаз адырра адрес ала инеит амцарцәаҩцәа. Иахьа уажәы ҳазҭагылоу аамҭа аус руеит Очамчыра араион, Гагра араион адулара иаҿуп амцарцәара. Насгьы иара уадаҩрас иҟоу ашьха ҭыԥқәа рҿы амца ахьаку анеира ахьыуадаҩу азыҳәан иҳаздырӡом, иҳамаӡам аинформациа заҟа кны иҟоу. Очамчыра араион уажәы иаҳҳәап, иацы ф-расчетк амцарцәара иаҿын. Гагра араион аҿы иаха ашәарҭараан уагьы амашьынақәа ирымаз зегьы арцәара иаҿын ауаажәлар. Џьара ашәарыцара цама, џьара аҭаҭынгьы ршәыма, џьара ибаҳча ирыцқьома, дахылымԥшӡакәан амца аанижьит, нас абри ахҭыс зегьы изхароу ауаажәлароуп. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ҳтәылаҿы еиуеиԥшым араионқәа ирыҵаркуа адгьылқәеи абнақәеи рҿы иҟалаз амцакрақәа аԥсабаратә цәырҵрақәа ирыдҳәалан. Уи зыхҟьаз анхацәа рыдгьылқәа ррыцқьаразы еиқәырҵо амца хылаԥшрада иахьаанрыжьыз азоуп. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, ас еиԥш иҟоу амцакрақәа раан еиҳарак ибылуа иҩаны иҟоу аҵлақәеи аҳаскьыни роуп. Самые опасные периоды — это в основном как раз-таки поздней весной на территории Абхазии, когда уже практически уравновешиваются температура морской воды и температура воздуха. Наблюдаются периоды отсутствия осадков порядка 20 дней, а то и больше иногда бывает из года в год, если рассматривать, и осенью, когда уже практически, вы знаете, растительность, особенно однокультурная, она практически сухая. Арҭ амшқәа рзы иҟоу аԥхарреи аԥшасреи рыхҟьаны амца аҩнқәа ирзааигәахар алшоит, аха макьаназы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Аспециалистцәа иазгәарҭоит, ҳтәылаҿы иҟало амцакрақәа раан аҳауа иалало алҩеи асабеи ирыхҟьаны аҳауатә лышәшәарақәа шмаҷхо. Пожары, образованные на локальном уровне, связанные с деятельностью человека, они могут способствовать образованию новых очагов. Почему? Потому что сегодня новый термин введён в этом аспекте. Вот образование от пожаров пыли называют пироаккумулятивным. Пироаккумулятивные процессы, они приводят к тому, что образуют сухие грозовые тучи, и образование вот таких грозовых туч могут практически образовать новые очаги. В случае, если погода устойчива в плане при отсутствии хотя бы неделю, 10 дней атмосферных осадков. Поэтому для территории Абхазии это также имеет место быть. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа, ашәарыцаҩцәа, аҭыԥантәи анхацәа рахь аҳәара ҟарҵоит, абнақәеи абаҳчақәеи рҿы амца анеиқәырҵо ргәы рҽанызарц. Хылаԥшрада иаанхаз амца амҽхак арҭбаар алшоит, ааигәа-сигәа инхо ауааԥсырагьы рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭанаргылоит. Саид Џьарсалиа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультура аминистрра аусзуҩцәа лиубилеи лыдырныҳәалеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, СССР ажурналистцәа реидгыла алахәыла атележурналист Ҭина Қәырсаиаԥҳа. Уи лжурналистикатә ԥсҭазаара хацлыркит Аԥсуа радиоҟны. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус луан арадио аредакторс. Анаҩс имҩаԥылгон атематикатә дырраҭарақәа. Ажурналист арадио иазлырхиоз адырраҭарақәа еиҳарак изызкыз арҿиара аусзуҩцәа ракәын. Апрограммақәа есымша игәылҭәаан, ахаҿсахьақәа раарԥшраҿы лара лзы имаӡаз ҳәа акгьы ыҟамызт. Лара лдырраҭарақәа рфырхацәа рыгәра шылгоз еиԥш, даргьы ажурналист лҿаԥхьа иаартын. 1981 шықәса инаркны, Ҭина Қәырсаиаԥҳа аус луан Аԥсуа телехәаԥшраҟны. Уаҟа лара еиҿылкааит адырраҭарақәа «Апоезиа ашәахәа», «Ҳара ҳхәышҭаара». Урҭ адырраҭарақәа рфырхацәа хадас ирыман еицырдыруа аҟазареи алитературеи рырҿиаҩцәа. Ҭина Қәырсаиаԥҳа хәы змаӡам алагала ҟалҵеит акультуреи атележурналистикеи русхкаҿы. Лпрофессионалтә ҟазара иабзоураны ианакәзаалакгьы, илылшон лдырраҭарақәа рфырхацәа рҟазшьа ган рацәала аарԥшра, сахьаркыра ҳаракыла ахәаԥшҩы изнагара ҳәа азгәаҭоуп акультура аминистрра иҟанаҵо адныҳәалараҿы. Аҟәа имҩаԥысуеит Краснодартәи атәылаҿацәтәи ауаажәларратә еиҿкаара амилаҭтә культурақәа рцентр ҩымштәи асеминарқәа рыла ишьақәгылоу астолгьежьқәа. Ари ацентр апроектқәа руак Краснодар Аҟәа агәылеимабзиара аҵакыра дгьыл захьӡу хықәкыс иамоу ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Краснодартәи атәылаҿацәтәи ауаажәларратә еиҿкаара амилаҭтә культурақәа рцентр инанагӡоит апроект «Краснодар Аҟәа агәылеимабзиара аҵакыра дгьыл» захьӡу. Иара аус ауеит Урыстәыла Ахада игрант ахархәарала. Ҳазлацәажәо аиҿкаара ари ашықәсазы Урыстәыла Ахада игрант агара иазкыз аицлабра иалауреатхеит. Реализация данного проекта — это двойная гордость для меня, как для гражданина Российской Федерации и абхазца по национальности. Это возможность внести свой личный вклад в развитие и укрепление российско-абхазской дружбы. Но и двойная ответственность. Получение гранта президента Российской Федерации всегда почётно, но реализация такого большого проекта очень сложная и ответственная. Уверен, что общими усилиями в составе команды видных общественных деятелей Краснодарского края и Республики Абхазия мы выполним поставленные задачи и сможем вывести на новый этап взаимоотношения наших братских народов. Апроект хықәкыс иамоуп Аԥсни Урыстәылеи руаажәларратә еилазаарақәа ринститутқәа русеицура арҭбаара. Апроект аусура еихшоуп хыхәҭакны. Актәи аетап ҩымштәи асеминарқәа рыла Аҟәа имҩаԥысуеит. Аҩбатәи мҩаԥгахоит Краснодар ақалақь. Уахь Аԥснынтәи инаԥхьахоит 40-ҩык рҿынӡа еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Ахԥатәи аетап лаҵарамзазы Аҟәа имҩаԥгахоит. Усҟан Краснодарантә ҳтәыла иаҭаауеит 80-ҩык аҟазара знапы алаку аколлектив. Гергиевқәа. Уажәазы астолгьежь алахәылацәа дасу дызхагылоу аиҿкаара аусушьа атәы далацәажәон. Аԥхьа ажәа рыман аҭыԥантәи аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Культурно-благотворительный фонд «Ашана» — это некоммерческая организация, созданная в 2008 году бизнесменом и филантропом Бесланом Шакаем. 2008 год. Всенародная эйфория от признания Российской Федерацией независимости Республики Абхазия. Именно в этот важный исторический момент бизнесмену и филантропу Беслану Шакая пришла идея о создании у себя на родине, в Абхазии, благотворительного фонда. Так и зародился культурно-благотворительный фонд «Ашана», основное направление деятельности которого — сбор пожертвований от частных лиц и организаций на лечение тяжело больных детей. Иахьа Краснодартәи атәыла аҿацәтәи ауаажәларратә еиҿкаара амилаҭтә культурақәа рцентр иалоуп 39 амилаҭтә культуратә еиҿкаарақәа. Краснодартәи аиҿкаара аимадарақәа арҭбаауеит, урҭ рыӷәӷәаразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿнакаауеит ахырхарҭақәа зегьы рыла. Астолгьежь иалахәыз Краснодарантәи иааз рахьтә иҟан раԥхьаӡа акәны ҳтәыла иаҭаазгьы. Я представляю организацию «Кубанский союз молодёжи», или сокращённо мы его называем «Кубсомол». Это Краснодарская краевая молодёжная общественная организация, которая занимается, собственно, созданием и формированием кадрового потенциала Краснодарского края, то есть Кубани. Сегодня мы подготовили ролик о деятельности нашей организации, он на 2,5 минутки, который, собственно, организация у нас достаточно новая, она существует порядка года, именно в том составе, в котором она сейчас представлена. Вот. И мы как бы постарались отразить всю нашу деятельность, произведённую за год, а что, как бы, по нашему мнению, немало. Краснодартәи ауаажәларратә еиҿкаара амилаҭтә культурақәа рцентр ҳтәылаҿы имҩаԥнаго асеминарқәа хрыкәшахоит хәажәкыра 12 рзы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха 21 сааҭ рзы ишиашоу ицо аефир аҿы дҟалоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидат Леонид Ӡаԥшьба. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҽынла маҷк ақәа леиуеит. Уахынла 9-14, ҽынла 13-18 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.